Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk yang ketiga, di hari yang ketiga ini kita masih melanjutkan pembahasan tentang kitab Salamul Munajah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yajibu ala kafatil khalqi. Mungkin yang itu ya. Yajibu wajib ala kafatil khalqi ka sadayana makhluk naon tasdiquhu ngabenerkeun Kangjeng Nabi wa mutaba'atuhu sareng turut ka Kangjeng Nabi wa yahrumu sareng haram alaihim ka kafatil khalqi naon takdzibuhu ngabohongkeun Kangjeng Nabi wa mukhalifatuhu sareng nyulayaan Kangjeng Nabi. Faman maka ari sahajalma kadzabahu anu ngabohongkeun sahajalma ka Kangjeng Nabi fahuwa maka ari itu jalma eta zalimun jalmi anu zalim kafirun tur jalmi anu kafir. Waman sareng ari sahajalma khalafahu anu yulayaan sahajalma ka Kangjeng Nabi fahuwa maka ari itu jalma eta asin anu doraka khasirun anu rugi. Artinya kewajiban bagi kita sebagai seseorang yang mengaku Islam adalah kita mempercayai dan membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi dan kita mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi. Bahkan haram bagi kita untuk membohongkan apa yang disampaikan oleh Nabi. Bahkan menyulayai, mengingkari terhadap apa yang diajarkan oleh Nabi. Di sini dijelaskan, faman kadzabahu fahuwa dzalimun. Barang siapa yang membohongkan terhadap sesuatu pun yang disampaikan oleh Nabi, maka orang tersebut sudah termasuk orang yang zalim. Artinya orang itu zalim terhadap dirinya sendiri. Fahuwa zalimun li nafsi. Bahkan tidak hanya zalim, di sini dijelaskan kafirun, dia pun termasuk orang yang kafir. Ai ghairu mu'minin. Dia bukanlah orang yang beriman. Lanjut. Wa man khalafahu fahuwa 'asin. Nah, tetapi di sini dijelaskan lagi bahwasanya orang yang menyulayaan, mengingkari mungkin terhadap apa yang disampaikan oleh Nabi, maka orang tersebut merupakan orang yang berdosa. Berarti ya tidak sampai disebut sebagai seorang kafir, tapi dia hanyalah orang yang berdosa sampai di dalam hatinya itu masih terdapat keimanan terhadap Nabi. Meskipun dia berdosa, meskipun dia mengingkari terhadap apa yang disampaikan Nabi, tetapi kalau masih ada iman maka tidak disebut sebagai seorang yang kafir. Wafaqana sareng mugi masihan taufik saha Allah Gusti Allah di kamali mutabiatihi kana sampurna kasampurnaan turutna ka Kangjeng Nabi. Wa razaqana sareng mugi masihan rizki Allah ka urang sadayana kamala tamassuki karena sampurnana ceceklan bisunnatihi kana pirang-pirang sunnata Kangjeng Nabi. Wa ja'alna sareng mugi ngajantenkeun Allah ka urang sadayana mimman tina sebagian jalmi-jalmi yuhyi anu ngahirup-hirup saha jalmi ahkama syariatihi kana pirang-pirang hukum syariat Kangjeng Nabi. Wa tawafana sareng mugi ngamaotan Allah ka urang sadayana ala millatihi ngamautkeun Allah ka urang sadayana ala millatihi netepan kana agama Kangjeng Nabi. Wa syarna sareng mugi ngumpulkeun Allah ka urang sadayana fi zumratihi dina golonganana Kangjeng Nabi
wa walidaina sareng ka ibu rama urang sadayana wa auladana sareng ka pirang-pirang putra urang sadayana wa ikhwanana sareng ka pirang-pirang dulur urang sadayana wa ahbabana sareng ka pirang-pirang kakasih urang sadayana wa jami'al muslimina sareng ka sadayana jalmi muslim. Amin. Mugi Allah ngaijabah kana doa urang sadayana. Artinya ini merupakan doa yang diucapkan, yang disampaikan oleh mu'alif untuk kita semuanya. Lanjut saja. Tsumma yajibu, satrasna wajib alaihi ka kullu muslim naon aya ta'allama yen nganyahokeun atau mempelajari saha kullu muslim syurutus salati kana pirang-pirang syaratna salat wa arkanaha sareng kana pirang-pirang rukunna salat wa mubtilatiha sareng kana pirang-pirang pabatalan salat. Fasyurutuha maka ari pirang-pirang syaratna salat eta itsna asyara aya 12. Al awwalu ari anu kahijina eta taharatu tsaubi sucina anggean wal badani sareng badan wal makani sareng tempat salat minan najasati tina pirang-pirang najis. Masuk dalam fan fikih sekarang. Kalau tadi mungkin sedikit tentang tauhid, sekarang mulai di bab masalah fikihnya. Yang pertama dibahas adalah kewajiban seorang muslim mengetahui atau mempelajari bahkan bisa faham tentang syarat-syarat sahnya sholat dan juga rukun-rukunnya sholat dan apa yang dapat membatalkan tentang sholat. Fasyurutuha itsna asyara. Adapun syarat sholat di dalam kitab ini semuanya ada 12. Nah, al-awwalu yang pertama adalah taharatus tsaub wal badan wal makan minan najasati, yaitu seseorang sebelum melaksanakan sholat maka dia harus mensucikan pakaian, badan dan tempat sholatnya itu dari segala macam najis. Nah, wajib seperti demikian. Syarat adalah maka kharijan an mahiyatis shalah, sesuatu hal yang keluar dari zatnya sholat, artinya pekerjaan yang harus kita lakukan sebelum kita melaksanakan sholat. Dan sedangkan yang namanya rukun adalah makana dakhilun al-mahiyah, adalah sesuatu hal yang dikerjakan di dalam pelaksanaan sholat. Itu syarat yang pertama, kita harus suci baju, badan dan tempat sholat dari macam-macam najisnya. Wahia sareng ari itu najasah eta al khomru khomer arak wal baulu dan air kencing wal ghaitu sareng ghaid kotoran manusia war rauthu sareng kotoran hewan wadamu sareng darah wal qaihu sareng nanah wal qaiu sareng muntah utah wal kalbu sareng anjing wal khinziru sareng celeng wa far'u ahadihima sareng salah sawiyosna ataupun anak dari anak tina salah sawiyosna kalbu sareng khinzir wal maitatu sareng bangke wasya ruha sareng buluna bangke wa dzalfuha sareng kukuna bangke wajil duha sareng kulitna bangke wa azmuha sareng tulangna bangke illa maitatal adamiyi kecuali bangke manusia wasamaki sareng lauk cai wal jarodi sareng simet wal mudzakkatil mubahi sareng wal mudzakkatil mubahi sareng pirang-pirang anu
pepencit anu pepencit wal mudzakkatul mubahi maaf wa azmuha gitunya wal mudzakkatul mubahi sareng pepencitan anu dimenangkeun naon akluha nuangna itu muzakkah. Famatalaqat maka dina kapan-kapan paantel naon hadhihin najasati ieu pirang-pirang najis, naon hadhihin najasatu ieu pirang-pirang najis, saubal insani kana acukna jalmi au badanahu atanapi badana jalmi insan au musallahu atanapi tempat salatna insan au ghairaha atanapi salianti anu kabeh minal jamidati tina pirang-pirang anu garing ma'rutubatin sarta ayana baseuh fiha dina itu najasah au fi mulakiha atanapi dina anu kaantelan ku itu najasah. Fa in kana maka lamun aya laha pikeun itu laha kemananya najasah naon ta'mun rasa au launun atanapi warna au rihun atanapi ambe wajaba maka wajib naon ghusluha ngawasuhna itu najasah hatta yazula dugikeun ka hilang naon najasah. Yang selanjutnya yang termasuk macam-macam najis itu di sini dijelaskan. Yang pertama ada khomer, yang kedua ada baul. Baul itu kencing, baik itu kencing manusia ataupun kencing hewan. Di sini ada satu yang menarik tentang kencing. Kencing itu mungkin ada kencing yang cair, ada juga kencing yang berbentuk batu kerikil kecil-kecil. Nah, untuk masalah kencing yang keluarnya itu berbentuk batu-batu kecil, itu para ulama menafsirkan bahwasanya kalau kencingnya itu kerikilnya itu merupakan kencing yang mengeluarkan kerikilnya itu, dan kerikilnya itu menurut para ahli itu merupakan asal daripada najis, maka kerikilnya itu pun juga najis. Tetapi kalau batu-batu kecil itu yang keluar ketika kencing menurut para ahli, para pakar ahli itu merupakan yang berasal dari sesuatu yang bukan najis, maka kerikil tersebut itu digolongkan sebagai kerikil yang mutanajis, artinya yang hanya terkena najis sehingga kita bisa mensucikannya kembali. Kalau yang najis ya berarti zatnya sudah najis, tidak bisa disucikan. Tapi kalau mutanajis hanya terkena najis berarti masih bisa kita mensucikan barang tersebut. Kayak gitu. Wal ghaid, kotoran manusia, warauth, kotoran hewan, gitu ya. Yang selanjutnya ada adam, darah, lalu ada qoih, nanah, wal qoi dan muntahan, wal kalbu, terus anjing, wal khinzir dan celeng, bahkan atau anak dari salah satu anjing dan celeng itu. Selanjutnya yang termasuk najis itu adalah wal maitah, bangkai, bahkan bulunya bangkai, terus kukunya, kulitnya dan tulangnya
bangkai itu termasuk najis. Illa maitatal adamiyah, terkecuali bangkai manusia. Kalau bangkai manusia itu tetap suci. Yang kedua, bangkai ikan masih tetap suci, wal jaroda, dan bangkai belalang. Dan selanjutnya yang termasuk najis lagi adalah wal muzakkatul mubahu akluha, bangkainya yang dikecualikan daripada yang najis itu adalah hewan yang disembelih dengan sembelihan yang mengikuti aturan syara. Nah, al-mubahu akluha ini adalah yang diperbolehkan untuk memakainya. Artinya ya yang disembelih dengan sesuai dengan ketentuan syara. Selanjutnya, famata laqad hadhihi najasat, ketika yang termasuk najis ini itu mengenai baju ataupun badan ataupun tempat sholatnya seseorang, maka disertai dengan adanya salah satu dari keduanya itu ada yang basah, bahkan kedua-duanya basah. Fa in kana laha ta'mun aw launun aw rihun wajaba ghusluha. Ketika najis tersebut merupakan najis yang ataupun ada rasanya, ada warnanya, ada baunya, maka wajib untuk membasuh najis itu ataupun tempat yang terkena najis itu sampai 3 sifat daripada sifat najis itu hilang, mulai dari rasa, warna, dan baunya. Lanjutkan, tsumma yazida, seterusnya nambihan saha jalma fi najasatil kalbi dina najis gonggong anjing wal khinziri sareng bagong sita ghosalatin kana genep pirang-pirang wasuhan. Wahidatun ari anu salah sawiosna min hatina itu anu 7 min hatina itu anu 7 eta mamzujatun anu dicampur biturabin kalawan ngangge tanah tahurin anu suci. Wa illam yakun sareng lamun mah aya laha pikeun itu najis naon ta'mun rasa walaunun sareng rupa warihun sareng ambe. In kanat lamun mah aya naon najis eta minal kalbi tina anjing wal khinziri sareng tina bagong gosalaha, maka ngawasuh saha jalma kana itu najis sab'a ghosalatin kana 7 wasuhan. Artinya ketika macam najis ini merupakan najis yang timbul dari sebab adanya anjing dan celeng, maka yang tadinya hanya cukup 1 kali di sini diharuskan membasuh najis kalbi dan khinzir ini sebanyak 7 kali. Yang mana salah satu dari yang 7 itu diharuskan membasuhnya itu dengan menggunakan tanah yang suci. Nah, seperti itu mungkin penjelasannya. Wahidatun ari anu salah sawiosna min hatina anu 7 eta mamzujatun anu dicampur biturabin kalawan ngangge tanah tahurin anu suci gitu ya. Wa in kanat sareng lamun mah aya naon najasat eta min ghairihi matina salianti kalbi sareng khinzir ghassalaha mangka ngawasu si jalma kana najasat marratan wahidatan kana sakali wasuhan tuh. Jadi
kalau najisnya itu tidak termasuk dari najis kalbun dan khinzir, maka hanya cukup 1 kali dibasuhnya. Namun itu pun juga ada ketentuannya, kalau hanya sekedar najis hukmiyah maka cukup 1 kali basuhan. Namun kalau najisnya merupakan najis ainiyah, sampai 3 sifat dari warna itu hilang, belum suci najis tersebut. Kita lanjutkan. Wa yajibu sareng wajib naon sabbul ma'i, ngucurkeun cai alal mutanajjisi kana barang anu kena najis. Idza kana di mana-mana aya naon al ma'u cai etadunal kullataini, kirang tina 2 kulah. Jadi yang sekarang ini menjelaskan tentang tata cara menggunakan air untuk menghilangkan najis. Nah, apabila air tersebut kurang dari 2 kulah, maka caranya dengan mengucurkan air tersebut kepada barang yang terkena najis itu. Jadi tidak boleh dicelupin barang yang kena najis ke dalam air yang kurang dari 2 kulah itu. Kenapa? Karena kalau air yang kurang dari 2 kulah itu dimasukkan barang yang najis, maka air itu secara otomatis menjadi najis juga. Fa'in adkhola, maka lamun ngasupkeun saja ma al mutanajjisa kana barang anu kena najis fihi dina itu cai anu saalit ataupun kirang tina 2 kulah, lam yathur, maka henteu jadi suci naon mutanajjis. Ketika barang yang terkena najis tersebut dimasukkan ke dalam air yang kurang dari 2 kulah, tidak hanya airnya yang menjadi najis, namun barang yang terkena najis pun juga tidak menjadi suci. Watana jasa sarang janten najis naon alma ucai wa mulakihi sarang barang anu ngeunaan kana itu cai. Nah, ketika air tersebut menjadi najis, maka tentunya kalau sampai kena ke badan kita pun, maka badan kita pun ikut najis. Lanjut. Wa yajibu sareng wajib alaihi ka si jalma gitunya. Naon al istibra, ngabebaskeun minal bauli tina cai papang, hatta yagliba dugi ka ngalindih ala dhonnihi kana sangkaanana itu jalma naon annahu sanya itu baul eta la yaudu moal balik deui naon baul wala yakhruju sareng moal kaluar deui naon baul. Nah, selanjutnya ketika kita selesai kencing, maka kewajiban kita adalah istibro, membebaskan air kencing tersebut dengan cara satu, biasanya berdehem, mungkin berdehem. Nah, seperti demikian, dan juga bisa juga dengan diurut-urut, tapi jangan terlalu lama mengurutnya, gitu ya. Dan bisa juga dengan cara kita mengulang-ulang diri jongkok gitu ya. Diri duduk, berdiri duduk, itu salah satu istibro. Hatta yagliba ala dhunnihi annahu la ya'udu wa la yakhruju, dan sampai ada satu keyakinan dalam diri kita bahwasanya air kencing ini tidak akan keluar lagi. Nah, gitu. Selanjutnya, summa yastanji, saterasna istinja atanapi ombe saha jalma, wa yurakhi sareng ngaluarkeun saha jalma ataupun ngaheujeunkeun gitu nya saha jalma duburahu kana duburna si jalma hatta yagsila dugi ka ngawasu saha jalma makana perkara fi tabaqatihi anu tetep dina lupat lepitna itu dubur. Nah, ketika istinja minan najasati, lanjutkan dulu, minan najasati tina pirang-pirang tina najis. Yang selanjutnya
ketika kita mau mensucikan larangan kita dari najis atau napi ombe, ketika kita mau istinja, maka kewajiban kita adalah yurohi, ngahejenkeun gitu nya. Naonnya bahasa Indonesiana ngahejenkeun gitu. Ngahejenkeun duburahu terhadap duburnya hatta yagsila ma fi tabaqatihi. Nah, sampai kelihatan ataupun kita membasuh apa yang kita namanya kita hujankan maafi tobakotihi, sampai kita membasuh lupat lepit dari dubur kita. Dari apa? Jadi ketika kita mau ombe, maka wajib untuk menghujankan dubur, katanya dihujankan lalu baru dibasuh. Jadi jangan sampai tidak dihujankan, ngeden. Harus ngeden gitu, sambil ngeden. Jadi sambil ngeden sambil dibasuh. Jangan sesudah ngeden baru dibasuh, ataupun sebelum ngeden kita membasuhnya, tapi begitu ngeden langsung dibasuh. Biar apa yang nempel di lupat lepit, kalau bahasa Sundanya itu ada kerewet salawe gitu. Dubur tuh. Itu wajib dibasuh. Jadi jangan tidak seperti demikian. Jadi harus ngeden terlebih dahulu. Ya. Wa yudallikuhu, sareng ngosok-ngosok si jalma kana dubur hatta yagliba ala dhannihi, hatta yagliba dugi ka ngalinding ala dhannihi kana sangkana si jalma naon zawalu ta'min najasati, hilang rasana najis, walau niha sareng rupana najis, warihiha sareng ambeuna najis, sampai ada keyakinan di dalam diri kita bahwasanya najis tersebut memang sudah benar-benar hilang dari tempatnya itu. Mungkin cukupkan sekian pertemuan kali ini, insyaallah nanti disambung lagi di episode yang selanjutnya. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu a'lam.